Ponga su nevera repleta de comida sin necesidad de esperar a un 15 o a un último. Trabaja desde cualquier parte del mundo con una plataforma de marketing digital que te paga a diario, sin necesidad de estar cumpliendo horario. Déjame decirte que no necesitas experiencia ni tampoco importa la edad. Solo necesitas 2 horas disponibles de tu tiempo, un teléfono celular con conexión a internet y muchas ganas de aprender. Si quieres que yo misma te enseñe cómo, comenta este video con la palabra yo quiero y dale clic al link de mi perfil.